West Karbi Anglong District angkang Duar Amla Constituency keparlo Rongmanpi Langso Pathu aklam along Karbi Kurusar Chingrum Amei pamanpon. Bangso ahut ongdung havar arat atum chetongdunsi Karbi Honghari chorkli chophijo pon alam chethanpon. Osomsi Karbi do-an toitoi ninira vangnon KKCA along an riksang lonang, rana masap phong do-an kuru avete nim reng un-e, nim avete jutang reng un-e pu athepi enponsi Karbi arat do-an aphan chokli chophejo ase amen thekrep nangji puta rat angno jaipon. Bangso ahut aluhi aman pen pen kachetongdun aluhi sarpo KKCA EM Prabhat Chandra Taro kachetongdun along Diphu Chandra Singh Teron, Borli Nongkirla, Amri Longri Doloi Kro, Longri Habe Borli Nongkirla Amei, Longri Khorsing Kro, Longri Habe Borli Nongkirla Amri Longri pen danglok Bikhai Singh Teron, Hema Sar, Borli Nongkirla Amri Longri Dhoniram Bey, Longri Habe Borli Nongkirla Amri Longri atum chetongdun rinti. Kedamtang phusar phisar aphurun ko-an lone Karbi aron barim atum aphan pangrum pon thekdet ajok lapusi prungjam prungjimsi nangman-etlo. Bonta non kedambom KAAC CEM Tuliram Ronghang abangke methang aning rokom setame thirthip pensi dothak nangji pura rengver nangji pura nangkepangrum pon thek apot KKCA ahin pen kachoro pajirpon. Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum ahavar tin ta nelitum kaiketa chethan pen pini dak amei along nelitum alangphan choro ponlo je Karbi akhei aphan ha purthimi Karbi cho nangke-ong, anak arli nangke-ong bonta ma tu ta punachak kechok pu avedet ajoine nangpangrum thekthe, nelitum aron barim ke nohok ta aron barim kedo seta chingrum thekthe, chingri thekthe, cheto thekthe. Setame pini ke CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang lapu-an Karbi anim aphan kanghon pen ajoksi pini Nilip Nihang, Uta Rongkhang, Amri Chinthong, konama Karbi kedo det bidet angkang pirthe atangki along Karbi an aphansi alangli nangpangrumsi arnam keme, arni keme, arnam kethe, arni kethe. Bangso amei along Karbi aron barim kirim atum methang asi amen pen danglok methang abarim aron atang kachirim pon pemeji aphansi bangso amei along chethan ponlo. Lapen bangso amei along madu aphan lapen madu adhorom aphan setame kesorsar alam avepin pensi pachun ponlo pusi EM Prabhat Chandra Taro pen ningje pon. Pen kechengsi constituency along, homosti, homosti along pini Karbi Kurusar Amei kepijeng lo pini havar amei. Ilitum Karbi Guide Habe Committee Secretary Chai lapen bang Kurusar Tang committee pen puthak alangtum than pon. New alam lo, lahai. Hamren pen Chandra Singh Ronghang, KTV News.